uzandile ekhubalo gumedo ongofakazi okuqala ecaleni lokubulawa kasenzo umayiwengo nozindo u-arandopirate nebafana bafana, bafana. ukhule wadilika ku-advokate zandile emsololo emsolo ngokuthi uvikela isigebengo sesivele esigwetshe odilika jelaabho ku-6 bayisihlana bamangalela kuleli cala

yasokola ngoba ke naku thina sekumele ke sibobhana nanabeni niyahlanya kokusalayo lo yamshololo wenu awukho lutho-ke kuyena okungicasulwayo uyalazi-ke iqiniso koda-ke uyaqhubeka umele-ke umbulalo wagwejwa odelikajela bayisithupha esifundazweni-ke sakwazi ulunatali bonke laba-ke nomakela abameli bafuna udumo kodwa-ke siyaphika sithi ngeke-ke egameni lethu ngemmva kokuba-ke sesisebenze kangaka ngiyethemba ngelinye ilanga-ke uzoba nalo naso keisibindi axoliseke ezweni lasesonth africa ngokuqamba amanga ekubeni alazi iqiniso okunye-ke ngakunandaba ke enabasihlambalazayo bazozwa ke ngami kuphetha-ke umbhalo kazandile uzande kulumake nepepandaba uvumini ukuthi ke ngiyena oqobona mke ke elombhalo enkundleni ke xhumana uthi noma ke inyanyiswa ngabameni ke abane ke abamele abasola bayisihlane eceleni lokubula kwamiwa okumele kwaziwe ukuthi kabantu banembono eminingi ngaleli icala nangathi ke siwumndene angkhulumi ngabi kodwa ke ngifuna ke ukubeka cacacu ukuthi laba ke bamele abane ke angibahloniphi haye ke umsholo lokuphela bonke kuyanginyanyisa ukuthi bonke bayalaza iqiniso kodwa-ke zonke izinsuku basenkantolo bazovikela kwabantu ababazi kahle ukuthi-ke banecala aginankinga nokuthi-ke benze umsebenzi wabo wokuvikela amakhasimend abo kodwa kungicasulao ukuthi-ke ngalesi sikhathi babhizi-ke bagijimisa imali nodumo aweth amagama acekeleka phansi usuku nosuku anginankinga-ke nomshololo kodwa-ke kungicasulayo umenemene bakhe-ke ikakhulukazi engomuntu-ke wesifazane nethemba lokuthi ngelinye ilanga uyoxolisa kubantu-ke besifazane ngokudicilela phanse isithunzi esabo ngokuvikela abantu ababulaleke ingane yomunye umfazi kuphetha-ke uzandile umsholeloke utshela iphephandaba ilanga ukuthi- konke okukhulunywake ezigudleni zokuxhumana akakugqezike kuqakala leyo ntoke okhuluma ngayobengakaze-ke giyibone ngoba kangikho ezigudleni zouxhumanau angazi-ke nokuthiubani okhuluma nobani ungenephi yena uzanduma ke ngimela umuntu uma kuyicala lokho ke akahamba eyomangala ngizwile ke nangonyaka odlule kuthiwa ke ukhulume ngamaezi kudlenzo okuxhumana angina ndaba ke kulezi zinkundla ke abantu basho noma yini abathanda ukisho eh ngeke ke ngizihlise ezingeni lakhe kade ke kwasa ngimela-ke ufisa okuhle ezinkantolo hhayi-ke emajoyintini ngizoqhubeka ngenzeka kanjalo ngumele zonke kizigebengo ezinkulu-ke abalungileyo kangibameli idefence loya esho-ke um ngokufutheka yingakho-ke nngambuza ukuthi unawo yini umatikiletsheni ngangibona yona-ke lento awukwazi ukukhuluma ezidlangaleleli ngiicalake elisezithebeni enkantolo makalinde-ke kuphele bese-ke eyaphawula kuphethe-ke umshololo ngokuninge wennganza kwethu mina ngifisa ukuthi ngizuvula